Hichea kimu akeng li nei numeinu, abana iPhone 99 gift a apeh a, adongmanu lunghol a propose ana bol mipa, robot dinosaur ho hotel staff a kipansahna mun. Hiche tobang interesting random facts ho hi neokhat in sei kit diu ahi. Avel in nabonchauvin video thah ve dingin kahin lemcheh kit uvin ahi. Ka channel subscribe nailou hon subscribe nahin bolpeh diuvin jong kahin tem kit uve. Italy gam a um hiche Leaning Tower of Pisa tia kihe. Hiche tower hi a-on dan hi 4 degree vel in a-on jouvin ahi. Hijeh a hi Leaning Tower tia kihe ahin. Ahinlah, hiche sanga on jo in khat isei diu ahi. Ratneshwar Mahadev Temple kiti, hiche hi Uttar Pradesh a Varanasi khopi a um ahi. Hiche temple hi a-on dan hi 9 degree in a-on jouvin ahi. Hiche temple hi 19th century lai a ana kisa ahin, Leaning Temple of Varanasi tin jong akihen ahi. Hichea kimu numeinu hi 1848 to 1896 chan a Persia leng ana hi Nasr al-Din Shah kitipa chanu ahi. Hiche leng chanu hi amin Zahra Khanum akitin, Princess Qajar tin jong akihen ahi. Hiche khanglai a chu ama hi mi melhoi le donghoi tah a ana het u ahin. Hijeh chun Symbol of Beauty ti title jong ana peuvin ahi. History a kimu dungjuiyin Princess Qajar kichenpi dinga ana jol a pasal 12 ho chu Princess Qajar in ana noppeh lou jeh un amaho le amaho ana kithat uve tin akiseiyin ahi. Hichea kimu tank hi sensory deprivation tank akitin, flotation tank tin jong akihen ahi. Hiche tank hi galkapna a kimang tank ho ahipon, asunga hi lut a kicholdona ahilouleh kicholdamna a kimang ahi. Hiche tank hin phat sotpi lungthim chol a kipah theilou ho, natong a gu le changna ho le gastric natna nei ho a kon hahsatna ho jouse asudam thei in ahi. Chubana insomnia kiti imut theilou natna jong hi asudam thei in ahi. Hiche hi restricted environmental stimulation therapy tin jong akihen ahi. Hiche sunga hin tua i umnau mun a thil gin kija ho le thil nam kija ho, mit a kimu thil ho khatcha akimu pon, akija thei pon ahi. Asunga um tui jong hi ki-om minsa ahi jeh in kicholdona dinga nomtah ahi. Hiche sunga hi pungkah khat i kicholdo toh normal bed a pungkah get kicholdo akibangin ahi. Hichea kimu Sandong Cave kiti songko hi vannoiya songko um ho lah a alen pen ahin, Vietnam gam a um ahi. Hiche songko hi 2009 kum chan chu hoitah a ana hetdoh lou khat ahi. Hiche songko hi loubol mi khat in amasapen a ahin mudoh ahin, asan dan hi 200 meter in asangin, asongko sunga hin jat chom chom vadung, gammang le weather jat chom chom jong aneiyin ahi. Tokyo khopi a Henn na Hotel a hin robot a kisem dinosaur ho hi mihem khel a front desk a staff in amang uvin ahi. Hotel a mi ahung lou teng hiche robot ho hi thipbeh in aum jiuvin, mi ahung teng le atoh ding dol u akitoh kit jiuvin ahi. Mi ho thusei le achal dan ho detect abol thei jeh un hiche robot ho hin customer ho chu mihem bol bang bang in alem thei uvin ahi. Japan gam hi robot technology lama akhangtou pen gam khat ahin, atamjo a mun jouse a robot manna thei ding tohgon nei jing gam khat jong ahi. Hijeh a chu Henn na Hotel a hi face recognition technology hi kimang a check in check out ho hi robot hon abol u ahi. Chukeu hilou a customer ho von ho lahdoh le lahlut ti ho kisan jong hi robot hon abol u ahi. Middle Age khanglai mi ho lah a kidang tahtah san khat ana um in ahi. Pasal a dinga reproductive organ, testicle kiti hiche teni avei lamkai hin cha numei hinna thei ding sperm apodoh in, jet lamkai hin cha pasal hinna thei ding sperm apodoh e tin ana tahsan un ahi. Hijeh chun iti hama cha pasal dei ho chun hiche testicle teni veilam pa chu ana lahdoh peh jiuvin ahi. Ahinlah tulai khang khantouna asan tah toh dungjuia doctor hon akholdoh u chu ahile, hiche tobang tahsanna chu thil dih ahipon, mihem in idei phat phat a numei le pasal kikisem jeng theilou ahidan ana phongdoh uvin ahi. Ahin numei dei ho dingin lampi khat aumin, hiche jong chu 100% sure hilou ahin, 90% ho tobang vang hithei dingin aseiun. Hiche method chu microshot akitin, sum asang asang a sim a lut kit nalai ding ahi. American model Kendall Jenner kitinu hi vannoiya highest paid model khat ahi. Model lam banga dingin amin chepen loi ahin. Hiche nu hin India actor ho mi khat bouseh toh lim ana kikap khom khan ahi. Adang khatcha toh lim ana kikap khom khalou ahi. Hiche India actor lim ana kilah khompi chu koima dang hilouvin aum talou actor Sushant Singh hi ahi. Colombia a peng a 2010 kum FIFA official songs ana sa minchi mama singer le songwriter jong ana hi Shakira hi a school kai lai a kum 7 vel ahi lai a kon performers minthang tah hi ding hi ana tup jing khat ahi. Hijeh chun school function ho a hihen, houin dunga hijongle la kisahna ho jouse a ana jao jin ahi. Ahinla a school uva music teacher hon a aw chu ngeimo asa behseh jeng un, kelcha aw toh akilou e tin school lasahna mun ho a ana jaosah nom ji pouvin ahi. Hijongle akihambolna jeh le agunchuna jeh in tuhin vannoi pumpi hetthei a dancer le singer minthang tah ahung hithei in ahi. Tukum 2022 November December a Qatar gam a um ding FIFA World Cup hi Arab gam a aum apatna ahi. Akigot thupi dan u hi agam in stadium gate jen FIFA World Cup a dinga asem ho hi abona AC kikoi sohkei a hoitah a kisem tup sohkei ahitai. Vannoi a World Cup history a dinga jong stadium a AC kikoi amasapen hiding ahi. World Cup hi alhangpi a satlai le kibol ji ahin, ahinla tukum a hi phalbi lai a um ding ahi. Ajeh chu Middle East gam ho hi satlai le saval val jeng ji ahi jeh a phalbi lai a bol dinga ahin gon u ahi. Twinoi a hihen, leiset chunga hijongle gancha ganhing lah a hin anu a kon achal hung hi, achal a kon anu hung hi kit ganhing ijat ham khat aumin, chule anu le achal kikop ganhing jong aum kit in ahi. Achal a peng a anu hung suh ho lah a Pulmonata kiti hiche twilung jat ho jong hi khat ahi. Hermaphrodite shrimp kiti hiche kaikong ho hi achal a hung peng ahin, hitia chu ahung khantou a, ahung khan let let teng anu hung kisuh kit ji ahi. Hichea kimu lim hi pasal khat in numei khat propose abolna lim ahi. Hichepa hi China mi ahin, technology lama tohna nei khat ahi. Ama hin anatohna in mai a chun iPhone 6s 99 achoh a, heart shape a agol a, asunga chu anumei deinu chu propose ana bol ahi. Hichea hi kum 2 sung alo jouse chu iPhone 99 chu achohna a China Single Day celebration nia hi propose ana bol ahi. Ahinla vangset umtah in hichenu chun ana noppeh kit pon ahi. Hichea kimu Myrtle Cobbin kitinu hi akeng li ahin, 12 May 1868 kumin Lincoln County kiti US gam a ana pengin ahi. Ama hi Dieppe-Gast kiti natna nei a ana peng ahin, akeng li ahi keu seh hilou a, a private part jong hi ni ahin, chukeu hilou a, anaobu jong ni ahi. Kum 11 ahi panpan kumin James Clinton kitipa toh hin ana kicheng in ahi. Hitichun cha nga ana nei lhon in, hiche acha ho jouse hi anaobu veilam kai a umpa a chu peng ahi soh kei uvin ahi. Video hoi isah uva le like, share nabol utin. That's all for today videos and see you on the next video. Nabonchauvin stay safe and stay blessed.